Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусулба нахана дерриге шен дахарехь масал, цуьнца нисдан дезаш хӀораммо шен дахар, цуьнца дуста дезаш ша лелош дерг, муьлххачу меттехь, муьлххачу тӀегӀан тӀехь АллахӀа иштта вайна некъ гойтуш, кху дуьненан дахарехь, цул тӀаьхьа эхарт дахарехь, ирсене вай кхачон болу некъ гойтуш. Цу Далла тӀевоьду некъ, цу ялсамане кхачо некъ буьйцуш, жуьжгӀатенах вай кӀелхьардевлла долу некъ, кху дуьнен чуьра баланашах, сингаттамах кӀелхьара вай дохур долу некъ буьйцуш, и хьоьхуш, АллахӀа вайна ваийтина, вайна масал хилла, и масал вай цуьнгара эца а эца ваийтина сийлахь элча вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнах адамах и элча а вина, малайк ца доуьйтуш вайна, хӀунда аьлча масал эца вайна юха а и хилийтархьама. Малайк даийтинехьара АллахӀа цу элчан метта, я цу элчан дукъ дӀакхехьа, тӀаккха наха эр а долуш, я нахана цунах масал а хир доцуш, цунах тардала, цо дийриг дан, хӀунда аьлча малайкаш Ӏибадат дарца кӀад ца ло, хӀунда аьлча церан Ӏеса хӀуманах лардала бохуш дӀахьега а ца деза. Уьш ша Далла муьтӀахь хилар бен девзаш дац, иштта кхидӀа. Ткъа вайх терра адамах АллахӀа и элча вара, вайна масал хилийтархьама, муьлххачу ахь эр долчу хӀумангахь, иза-м элча ву, я сан иштта дахар, сан болх, сан некъ, сан доьзал, сан ган юзо дезар, сан дуьненан хьаштонаш, я дуьненан марзонаш бохуш дерг. И дерриге а, и хьуна дезарг дезаш, и хьуна новкъа дерг новкъа а долуш, и хьан йолу хьаштонаш хуьлуш, хьо санна кӀад луш, хьо санна дӀавижа, гӀатта, доьзал, хӀусамнаной, и дерриге а долуша адам динера элча вайна. Адамах винера и элча АллахӀа, вайна цунах масал эца, юха цунах масал вайна хилийтархьама. Ткъа цу хьокъехь вай хила безаш болу кхетам, иза цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дина долчу я цо де аьлла долчу хӀумангахь, вуьшта лаххара барамма цо ша дина долчу хӀумангахь цхьана, цунах масал эца дезарна метта, хийланний кхетам я ойла хуьлу, иза-м элча ву, цунах тера хилалур вац, цо динарг далур дац аьлла. Цу кепара кхетам болчо кхидӀа ладогӀа а ца оьшу. Цу кепара кхетам берг вай къамел чекхдаллалца юьстах шен кхечу хӀумане царна ша цхьана кхечу хӀуманца дӀалаца веза. Нийса болу кхетам, хила безаш болу кхетам, иза цу элчанера масал вайна массо а хӀумангахь дуй, цу элчанах тара вай далар вайна Дала тӀедиллина дуй, и Дала вайга дина омра а дуй, Дала вайна Къуръан чохь дийцинарг а и дуй, цунах ду вай хьалхара кхета дезаш. Вай цунах тардала, вай цуьнгара масал эца, иза вайна дагадеана дац, я элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шегара аьлла а дац, мелхо а и элча ваийтина волчу АллахӀа Къуръан чохь билгалдаьккхина ду вайна иза. И масал вай цуьнгара эца дезаш ду, цуьнан дерриге дахарехь, и дерриге шен дахар цо муха лелийна техьа. Ахь лелош долчу хьан дахар санна дахар ду цу замангахь хилларг а. Хьан дахарехь хьуна тӀе Ӏитталуш дерриг, и дерриге а тӀехдаьлла цуьнан, тӀаккха оцу хӀора меттехь хьо цу элчанах тарвалар, цуьнгара ахь масал эцар, и дара и ислам дин. Цу ислам дин коьрта дерг, цу ислам динах дукхах, цу ислам динах АллахӀа Къуръан чохь, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисашкахь дуьйцуш дерг а, и ду вай кхета дезарг уггар хьалха. Уггар хьалха вай кхета дезарг вайна и элчан дийцар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я цуьнан цхьана меттехьа цо лелийнарг, я цуьнан чекхвалар, и дерриге а вай оьцуш хилчахь, иза элча ву, со цунах тарлур вац, я тарвала ницкъ кхочур бац, и элча ву, сан оццул ийман дац бохуш болу кхетам царна, И кхин дӀа дерг чуха ахьа цкъа а пайда оьцур а бац. Цу элчано лелийначуха а, цо леладе аьллачуха ахь пайда оьцур а бац. Ахь пайда эца цкъа нисбан безаш берг хьайн кхетам бу, кху хӀуманна нийса бух бу хӀотто безарг. И элчанах тар валар хьуна тӀедиллина а ду, хьо цунах тарвала везаш а ву, ницкъ ма кхаччара, и хьо тарвалур а ву, хьо тарваллур верг ву, АллахӀ ваийтина, вай хӀинца билгал ма-даккхара, малайк ца доуьйтуш хьуна цу элчан метта, адамах элча ваийтира АллахӀа, хьо тарлур волуш цунах, цунах тарвала хьан ницкъ кхочур болуш, хьо санна, хьан санна хьаштонаш йолуш, хьан санна гай юзо дезаш, доьзал кхаба дезаш, хӀусамнаной болуш, хьан санна накъостий, лулахой болуш, хьан санна мостагӀий болуш, хьуна санна хала а хеташ, хала а хаза а хеташ, хьан санна, ахь санна болх а беш, ахь санна тӀом беш, я лулахь бехаш, махкахь бехаш, мостагӀашца йолуш йолу юкъаметтиг а, куьйга кӀелахь болуш, нах а болуш, и дерриге, ас дерригенехь а ду, ахь цунах масал эца дезаш, хьан санна дахар долуш хилла иза, тӀаккха хӀора меттехьа аса муха лело деза хӀара хӀума, муха со чекхвала веза аьлла, масал ахь эцар долуша, цунах ду АллахӀ хьуна адамах и элча ваийтар, цундела ахь цунах масал эца а дезаш айхьа, лелош долчу я лело лерина долчу муьлххачу хӀуманехь хьажа а хьожуш, цу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и муха лелийна. Ткъа дуккха бес-бесара хуьлуш болчу кхетамашкахь и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я вуьшта аьлча, цу элчанера масал эца агӀо, муха агӀора, муьлхачу хӀумангахь эца дезаш ду и масал, ламаз дареххьий, я маж ях ялийтарца, я хечийн ког бацбарца, я шар чохь цкъа мархин бутт кхабарца, аса хӀуманашкахь ду и масал эца дезаш? Ду, уьш церах ду, амма цу тӀехь чекхдолуш дац иза. Цу тӀехь чекхдолуш дац иза, я маьждиг чохь некъ тӀе ма къевллина, маьждиг чуьра ара ма ваьллина, аццехь дӀадоьрзуш а дац иза. Мелхо а хьан дерриге дахарехь. А дерриге дахаран юкъахь, масала, нисло паччахьалла, нисло цу юкъахь куьйгалхо хилар, нисло цу юкъахь хьан куьйга кӀелахь цхьа белхалой хилар, нисло цу дахарехь хӀусамда хьо хилар, доьзалийн да хьо хилар, хӀусамнаной, хӀусамда хьо хилар, иштта нисло хьо лулахо хилар, нисло хьо тӀам тӀехь нисвалар, нисло ахь йийсархо вин, йийсаре вин, цу йийсархо хьан куьйга кӀелахь я хьан буйна веана хилар, нисло ахьа йохк-эцар лелош я кхин муьлхха а кхечу кепара долу дуьненан рицкъ лохуш ахьа болх бара нисло, керста нахаца, мостагӀчуьнца, и мостагӀа, и керста, я керста аьлча, я хьан лулахо волуш а нисло, иштта кхидӀа дуккха а. ХӀокху дерриге метташкахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муха хилла техьа? Муха хилла техьа хӀокху хӀора меттехь пайхамарна чекхвалар? Пайхамара муха лелош хилла техьа кху хӀора меттехьа цу адамаца йолу юкъаметтиг? Цунах тӀаккха ахь цул тӀаьхьа масал эца дезаш ала а ца олуш, дӀа а баьккхина хьайн кхетама, иза элча ву, цунах тера со хилалур вац. Иза элча ву, цуьнан санна сан ийман хир дац. Цуьнан санна хьо иймане ца кхачахьа, цо динарг дан ницкъ кхочуш, цо динарг ахь дийр долуш, и дан, цунах масал эца АллахӀа хьуна тӀедожийна долуш, вай хӀинца билгал ма-даккхара, АллахӀа Къуръан чохь цу кепара тӀедожадо вайна. Цундела хьалхара цкъа аьлча вай цунах билгалдаккха, и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, паччахь вара-кх иза. Паччахь вара-кх иза. Цкъа ойла йиний ахь, я дага а деъний хьуна, я хила деза аьлла а хеттий хьуна, и ойла йинехьа, дага деънехьа, хила деза аьлла хеттий хьуна, паччахьо шен лелош долу белхаш, паччахьо шен паччахьалла гӀуллакхаш, паччахьо шен паччахьалла я шен паччахьийн белхаш, уьш лело деза, я хьажа а веза, эца а деза церах масал элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дахарера. И элча хилла паччахь. И элча хилла паччахь ваьлла а хьалха, амма муха хилла иза? Паччахь вара аьлла, нахаца цуьнан йолуш йолу юкъаметтиг, цуьнан шен доьзалца йолу юкъаметтиг, цуьнан шен хӀусамнаношца йолу юкъаметтиг, накъосташца йолу юкъаметтиг, мостагӀчуьнца ерг, йийсархо, кервен волчу йийсархочуьнца йолу юкъаметтиг, лулахошца йолу юкъаметтиг, муха хилла цуьнан шен чӀирхочуьнца, муха хилла цуьнан юкъаметтиг, шен дуьненан хӀуманна тӀедаьлча а, соьмана тӀедаьлча а, балхах хӀуманна тӀедаьлча а, муха хилла цуьнан юкъаметтиг, кара хӀума деача а, муха хилла цуьнан юкъаметтиг, ша мацвеллачу хенахь, муха хилла цуьнан юкъаметтиг, и ша мацвелла шен гай юзор тӀедаьлча шен гонахьа болу нахаца, муха хилла цуьнан юкъаметтиг, шен царна хало лайна болу шен накъостий цул тӀаьхьа шена кара паргӀато еача, муха хилла цуьнан юкъаметтиг, иштта дӀадеха дуккха а. Тахана паччахь аьлча нахана коьрте йогӀуш йолу ойланаш, цхьа паччахье цхьа шен лардан дезаш долу хӀуманаш, шен бистхуьлуш нах, шен го, шен цаьрца ларван езаш йолу юкъаметтиг, велалучуьнца велавалар, куьг ца лучуьнца куьг ца луш, хьайн юкъе шад хӀотточуьра хьайн юкъе шад хӀоттабарца, иштта цу кепара. Паччахьалла хӀунда дуьйцур ду, оццул лакхам хӀунда кхийдар ву, цхьа жимма а цхьана хӀуманна тӀехь куьйгалла долуш, цхьа жимма а цхьа ши белхало лаьцна, цхьана белхал тӀехь куьйгалла долуш, балхахь куьйгалла хӀоттийна, я цхьа жимма а цхьана муьлххачу хӀумане хьажа аьлла цхьаммо шега аманат дитича, цхьана хӀуманна ша, цхьа кӀеззиг долчу хӀуманна ша тӀехӀоттийча, мархӀалла а хьовзий, мархӀалла а хьовзий, кураллица нахана веза веш, хьайн юкъе шад хӀоттабой, ши пхьарс дӀаса а бохуьйтий. И ду иза, и ду и доьналла, я и ду и дин, ислам дин, и ду и масал элчан суннатера. Дац и дерриге, цундела вай хьовса дезаш, паччахь волуш, кхидӀа цул лахара дерш вай дийца ца оьшу, тӀаккха хьуна хуур долуш, хьо кхетар волуш, паччахь ву иштта хила езаш, хилча и юкъаметтиг адамашца, шен гонахьа долчунца, я паччахь ву лело тарлуш долу белхаш хьуна девзича, тӀаккха кхидӀа цул бухахь верг верриге цу бухахь ву-кх. КхидӀа куьйгалла дерг, кхидӀа хьаькамалла дерг, кхидӀа цхьана нахана тӀехӀоттийнарг, кхидӀа цхьа хӀума лелош верг, и верриге цу бухахь ву-кх. Паччахь вона мегаш долу белхаш кхидӀа цул лахара волчун муха мегар дац тӀаккха. Цунах вай кхета, цунах вай масал эца, паччахьаллица дуьйцур вай, я цунах далур вай масал. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, паччахь вара иза. Паччахь вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма дицдеш вацара Элча ша паччахь валахьа, шен кара паччахьалла деача, и куьйгалла шен кара кхаьчча, диц ца дира цо, дӀо Макки чохь гӀелонехь ша волчу хенахь, шен карахь хӀумма а доцуш, шеца ийман диллина, шена юххе хӀиттина болу шен накъостий хьакъ дуй, и диц ца дира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я и дицдечарах вацара иза. Шен кара хӀума деанчу хенахь, и накъостий хийцалучех вацара иза. Шен карахь хӀумма а доцучу хенахь, ша гӀелонехь волчу хенахь, шеца ийман диллина, шен тӀехӀиттина болу накъостий хьакъ дуй, иза ша паччахь ваханчу хенахь, и паччахьалла дерриге куьйгалла шена кара деана, 100 сов эзар адам, 100 сов эзар асхьаб, 100 сов эзар накъост шена тӀехьа а хӀоьттина, го баьккхина, бӀаьрг мел туху, бӀаьрго ма лоццу дӀахьаьжча хьо хьалха, тӀехьа, аьтту агӀор, аьрру агӀор схьагуш адам бен хӀума а доцуш, царна юккъахь вогӀуш Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен эмкала хиъна, вогӀуш иза хьаж дан, Макка йоккхуш, Макки чу и вогӀучу хенахь, хӀокху кепара паччахьалла шена кара деана, хӀокху кепара долу паччахьаллица ша цу Макки чу кхаьчча, лай хила волуш волу, догӀу кхечу махкара тӀевеана волуш волу Билал. Билал аса дерриге халкъана юкъахь хаьржира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀара дерриге 100 эзар сов адам кхунна хьалха ийман диллина, кхунна тӀехӀоьттина, кху Макки чу деана, цул тӀаьхьа тобанашкахьа цунна тӀе а оьхуш, цу Макки чу кхаьччул тӀаьхьа, и Макка яьккхинчул тӀаьхьа, тобанашкахь тӀе а оьхуш, цуьнца ийман диллинарш ца бийцича, деккъа Мадинатера и ара волуш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, я кху Макки чу кхочучу хенахь вара цуьнан гонахьа 100 эзар сов пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабашех. Ткъа оцу кепара долу эскар дерриге шен муьтӀахь долуш, ткъа муьтӀахь хилара а церан муха дара, дацара церан муьтӀахь хилара гӀажаца кхерийна, я чехийна, я набахти царна кхерамаш тийсина дацара, мелхо а дара церан муьтӀахь хилар, цу элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, муьтӀахь хилар дара цуьнан безамца, иза дукха везарца, цуьнан долчу хаза масаллица, цуьнан дикачу хазачу гӀиллакхашца и дукха везарца, цуьнан улле хиларца дара церан муьтӀахь хилар. ХӀокху кепара долу доккха халкъ, хӀокху кепара долу доккха эскар гӀаш лохь, гӀаш уьш схьабогӀучу хенахь, эмкалахь, говранахь верг иштта а волуш, хӀокху кепара доккха эскара цу Мадинатера схьадогӀуш волуш Макки чу кхочучу хенахь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «Ас-сакината, ас-сакина», цхьа дош, цхьа дош элира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, «ГӀовгӀанаш, гӀовгӀанаш», элчано аьлча, тап аьлла дӀахӀоьттира и ерриге аре. 100 эзар адам ахь ойла ехьа, цара доккха са даьккхича а цхьаьна, цара хӀораммо доккха са деӀача а цхьаьна, мел йоккха гӀовгӀа хир яра цхьана метте дӀагулделла 100 эзар сов адам. Амма элчано и дешнаш аьллачул тӀаьхьа, и дешнаш элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьллачул тӀаьхьа, цхьа гӀар-тата доцуш, моза боьда а хезар долуша, тап аьлла дӀахӀоьттира и ерриге аре. И ерриге и халкъ элчан гонахьара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу кепара волу элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Макки чу кхаьчча цул тӀаьхьа, цу Макки гонахьа йолуш йолу жаӀар хӀума дӀаяьккхина, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа ламазан хан хилла хьевзича, хӀинца дӀа ойла ехьа кху Макки чохь, кху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гонахьа, кхуьнца ийман диллина, кхунна гонахьа хьийзина, шайн харжанаш йина, шайн даьхнашца, шайн догӀмашца ца кхоийна, шайн синошца ца кхоийна, мел халкъ дара кхунна го баьккхина кхунна гонахьа. Ас дерриге халкъана юкъара хӀинца элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мила хоржур вара кхузахь, мила хоржур вара массеран коьрта тӀехула хьалавоккхуш, буьххье воккхур верг элчано, хӀинца мила вара те? Шен тайпана агӀор хоржур яра цо, я шен къоман агӀор хоржур яра цо, я даьхница шена харж йина, шен харж ца кхоийна, шен даьхни ца кхоийна волу Ӏусман хоржур вара цо, я шен нуц ву аьлла, Ӏали хоржур вара цо, я шена уллехь уггар халчу хенахь, шен новкъа волчу хенахь шена юххехь лаьттина волу, шен жима чохь дуьйна волу накъост аьлла Абу Бакр хоржур вара цо, я мила хоржур вара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо хаьржира уггаре доккха долчу хьикматца, нийсса ша харжа везаш верг хаьржира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ас дерриге халкъана юкъара. Мичахь ву Билал, мохь беттара элчано? Мичахь ву Билал, мохь беттара элчано? Схьакхечира Билал, схьавеара, схьавеача Билале омра деш элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀахьалавала хӀинца ас КаӀбан тӀе. ВаллахӀи, ша дицделла ма вац, хӀай Билал, хӀокху КаӀбан хьалха кху Маккин эланаш, кху Маккичуьра керста наха хьо хьийзавар, хьо хьайн динах ца вугӀуш, хьо хьайн дин тӀехь чекхвалар, кху КаӀбан хьалха хьо сийсаз цара ваккхар, кху КаӀбан хьалха цара хьоьга цу халонна къахьалла хьоьга Ӏовшийтина йолу, ша дицделла вац хьуна иза. ДегӀ шераш девллера цул тӀаьхьа, дегӀ шераш девллера цул тӀаьхьа, иттех сов шо даьллера. Амма элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цул тӀаьхьа цу элчан кара паччахь хьаладеанера, диц ца дира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен накъостий хьакъ. Диц ца дира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Билалс лайна йолу хало, хало кхиболчара лайнехь, Билалс лайнарг ша кепара яра, хало кхечарна а кхаьчнехь, Билале дерг гуттар а кхин кеп яра. ТӀаккха элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу дерриге халкъ юкъара хаьржина Билал. Билал ваьккхира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу КаӀбан буьххье хьалавалий, дӀакхайкха нахе ламазехь схьакхайкха, дӀакхайкха нахана моллех кхайкха царна аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Билал хьалавала хьаьвзича, вала ца луш, тахана сан лами боцуш цу тӀе вала, ас хьалагӀаьрча, ас тӀехула хьалавала гӀаьрча, вала ца луш, хьаьвзина висича, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца цуьнан бух хӀотто, цуьнан бух хӀотториг мила хаьржира ойла ехьа, цу Маккичохь эла хилла волу Абу Бакр, Ӏумар, керста волчу хенахь цхьаьна, бусулба болуш а цхьаьна, бусулба болчу хенахь цхьаьна, шех шайтӀа а цхьаьна уьдуш долу ша волуш, новкъа а цхьаьна ца догӀуш волу Ӏумар а цхьаьна, цу Ӏумарий, цу Абу Бакрий меттиг бевзаш, керста а, бусулба а волуш, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Абу Бакр хоржучу хенахь, билггал воккхучу хенахь, и Абу Бакр керста нахана а цхьаьна муха вара иза, керстачо а цхьаьна шен дов хӀума нисделча, шена тӀехь долу хьакъ Абу Бакрий хьакъ кхочуш ца дина ша, оццул нахана дика хилла волуш волу Абу Бакр, иштта майраллица, доьналлица дуьстича, Ӏумарца хӀотто цуьнца нисван стаг воцуш волу Ӏумар, и шиъ схьа а кхайкхина, и шиъ схьа а кхайкхина, керста волчу хенахь, бусулба волчу хенахь а, Делан лом хилла лаьттина волу и ши стаг хаьржина, и ши стаг схьа а кхайкхина, ас дерриге халкъана юккъахь, царна юкъахь тӀехьоьжуш лаьтташ хӀинца ийман диллаза волу Абу Суфьян, иштта кхиболу керстанаш болуш, ас дерриге халкъана юкъахь схьа а кхайкхина, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумар дӀахӀоттийра, цу шинна тӀе ког боккхуш, цу шинна белша тӀе ког боккхуш, хьо Ӏаьржа лай хилла волу хьо, кхечу къомах тӀевеана волу хьо, хьан волу цу шинна тӀе ког боккхуш, и шиъ хьаша а хьош, хьалавала циге аьлла, пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр, Ӏумар, цуьнан бух хӀотториг йина, хьалаваьккхина, Билале кхайкхийтира цу буьххьехь молла. Иштта дӀа, цу паччахь вара пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма вацара иза дицдеш, шен гӀелонехь шена хилла болу накъостий, церан хьакъ дицдеш вацара иза. Паччахь вара иза, амма вацара иза гӀийлачеран хьакъ хьошур долуш, шена хьолдай тӀе ма Ӏитта беллехь, я карахь хӀума долуш болу наха царна шен цхьа ницкъ ма деллехь, гӀийланаш охьакхуьссур болчех вацара иза, паччахь-м вара иза. Иштта пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хабар даийтира цу керстанеха, цу Маккичуьра эланаш хабар даийтинчу хенахь пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тхо хьоьца охьаховшур дара тхо, ладугӀур дара оха ахь хӀун дуьйцу, ахь хӀун боху, цкъа хьовсур тхо ахь тӀаьххьаре, цкъа тӀаьххьаре хьовсу тхо ахь хӀун боху аьлла, и Макка а яккхале хьал Мадинатехь болу шорш хабар даийтинчу хенахь цу керстанаха, амма цхьа бехкам хӀоттийра цара, цхьа бехкам хӀоттийра цара, тхо элий ду, тхо куьйгалхой ду, тхо чӀогӀа нах, тхо хьаькамаш ду тхо, амма тхуна тхайца, тхайн мажлисехь, тхаьш тхайн гуламехь тхуна хила луур дац цигахь, Билалари, Сухайбари, и лайш хилла кхечу къомах тӀебаьхкина болу и нах, и къен нах, и миска нах, тхуна безар бац тхайца, и етта хӀума шайохь лелаш болу нах, уьш тхуна тхайн гуламехь хила луур дац, тхо хьоьга ладогӀа догӀу, хьоьга, хьоьца охьахевшина хьан къамеле, хьовса тхо хӀун боху ахь, хьанна хаьа, нийса хила а там бу хьо, хьанна хаьа, ийман дилла а, тӀелаца а там бу оха ахь дуьйцург, аьлла, элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хабар дахьийтинчу хенахь, цу кепара цаьрца охьахаа реза ца хилларг вара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цу кепара цаьрца охьахаа реза ца хилларг вара иза. Шаьш ийман диллахь а, ца диллахь а, и шуьнан ду, амма сайн миска болу накъостий, гӀийла болу сайн накъостий дӀа а теттина, уьш сайн мажлисе ца бохкуьйтуш, шун коьрта тӀе а дехна, шуьца охьахаарий, дийр дац цу тайпа дерг. Дийр дац цу тайпа дерг. Амма дуста ахь мел мехала дара, мел коьрта дара цара ийман диллар. ХӀара бохуш ма бацара цхьа муьлхха нах, кхара ийман диллаш дерриге халкъано ийман дилла герга долуш, уьш бусулба дине бахка а сатуьйсийла йолуш болу цу Маккичуьра коьрта элий, цу Макки куьйгалхой бара хӀара бохуш берш. Цара лоьхуш дерг а дацара кхин доккха хӀума, хӀара миска нах ма ховш беш шайн царна цхьана гуламе. Даиман хьоьца гуламе, хьоьца охьахевшна дара, хьуна уллехь лелаш буй уьш, хьайна луург леладора ахь. Амма цкъа тхуна цхьа меттиг лохьа тхуна, цхьа сахьт даккхахьа тхуна, цхьа ах сахьт лохьа тхуна, хьайца декъа, хьайца дистхила, и миска нах гонахьара ара а баьхна. Уьш ца оьшу тхуна, хьайца декъа хьоьца дийца лаьа тхуна. Хьоьга ладугӀу оха кхидӀа ахь дуьйцучун царна, делахь а уьш а боцуш, и миска нах юкъахь боцуш, цаьрца охьа а хевшина, церан могӀаре охьа а хевшина, цаьрца, церан нийсархой хилла, тхо хуттур дац, тхо элий ду, уьш лайш хилла бу, уьш а миска нах бу, уьш лартӀа тӀейогӀу йолуш бац уьш аьллачу хенахь, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза ца хилира цу тайпа долчу хӀуманна. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, паччахь вара иза, амма паччахь валахь а, ямартхо вацара иза, ямартло цкъа а къобалъеш вацара иза. И вара и аьлларг шен хьадисехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أد الأمانة إلى من ائتمنك». Хьайн аманат, хьайн аманат кхочушделахь, хьайга цхьамма диллина долу аманат, хьайга дийцина хуьлийла иза, хьоьга делла хуьлийла иза, хьуна девзаш хуьлийла иза, хьуна хиъна тӀекхиъна хуьлийла иза, муха а далахь а, и хьайна тӀехь долу аманат ларделахь хьайн, «ولا تخن من خانك», хьайна ямарт ваьлларг вуй, цуьнца хьо ма валалахь ямарт. Иза суна ваьллера ямарт алий, хьо ма тарлолахь цуьнах, цо суна тоьхнера мотт алий, хьо ма хилалахь цуьнах, цо суна йинера кӀело алий, хьо ма хилалахь цуьнах, цо суна йинера цхьана новкъарло алий, хьо ма хӀотталахь цуьнах тарвала, мелхо а, хьайна ямарт хиллачунна ахь ямартло ма елахь. Хьайга аманат кховдийначун, хьайга аманат диллинчун аманат кхочушделахь аьлларг вара и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Паччахь-м вара иза, амма и аманат бохуш долу хӀума иштта цу кепара цу хьадисехь дийцина вара иза. Паччахь-м вара иза, амма и аманат ша лардеш вара иза. Паччахь вара иза, шен Маккичуьра, шен махкара, шен дукха безаш болчу махкара ша цу керстано аравоккхучу хенахь, цуьнан аманат лардар муха дара хаьий хьуна? Цу Маккичуьра ша аравоккхучу хенахь, и ша хӀинца дийцина долчу хьадисехь, и аманат, хьайга диллина долу аманат ларделахь баьхна долу аманат, цо лар муха дира хьажа хьо. Маккичуьра оццул шен дукха безаш болу мохк, цу Маккичуьра ша араволучу хенахь, цу Маккичу юха-юха а хьаьжна, хьо Макка хӀокху ахӀлуно, кху Макки ахӀлуно кху чуьра ша ара ца ваьккхинехьарий, валлахӀи, цкъа а кху махкара аравер ма вацара ша бохуш, оццул гӀайгӀанца цу махках, шен махках букъ тоха дезна, цу махкара ша аравоккхучу хенахь, и араваккхале хьалха, и араваккхале хьалха цу махкахь и вехачу хенахь, керста наха, цуьнан махкахоша, цуьнан юьртахоша, цуьнан тайпанчу наха, цуьнан мостагӀаша, вуьшта аьлча, цуьнан мостагӀаша, цуьнан динан вежарий боцуш болу, цуьнан къомах наха охьадехкина, цхьацца лар ян ехкина аманат, хӀуманаш яра элчанехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьал чӀогӀа кхераме дара, 16 стаг вара, бес-бесара тайпанашкара, уггар зоьртал верг, уггар чӀогӀа верг, уггар ницкъ берг, буьрса верг, шога верг, вовшах тоьхна, къастийна, 16 стаг неӀаре валийна элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусаман го бина Ӏаш керста нах бара, элча хӀусамера араволар е ларвеш, уьш массо а цхьана метта тӀекхетар болуш, чӀир цхьана тӀехь ца хилийтархьама, церан пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цӀийнех къинтӀера бовла, мах схьа а эцна стаг вийна болу, мах схьа а эцна дов дӀадерзийта дезар долуш, и хьал иштта нисда аьлла, шайн дага а бевлла, кечдина дара хӀара гӀуллакх дерриге. 16 стаг цхьана метта верриге тӀекхетар волуш вара, элча шайна неӀарех араволуш хаалушшехь. Оццул боккха бара кхерам, оццул боккхачу кхерамехь элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен девешин кӀант, шен йоӀ яхана волу шен нуц, вуьшта агӀор аьлча, шен уллера асхьаб майра Делан лом Ӏали ибн Аби ТӀалиб, и хаийра цо, цуьнга элира цо, шен метта дӀавижа аьлла шен хӀусамехь. Ӏали витира цо, Ӏали витира цо шен хӀусамехь, ша цуьнан элча ара а ваьлла дӀавоьдучу хенахь, и керста нах неӀарехь болуш ара а ваьлла дӀавоьдучу хенахь, керста нахана и хаа а ца луш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, церан бӀаьрса а, церан хаадалар дӀа а эцна, царна юкъа йогӀул ваьлла царна, церан коьрташ тӀе латта духкуш, царна юкъа йогӀул ваьлла элча ара ваьлла дӀавахара, амма кху кхерамечу хьолехь хӀинца буха витинарг иза Ӏали ма вара, и кхин кхерамечу хьолехь буха витинарг шен цӀийнах стаг ма вара, кху кхерамечу хьолехь буха витинарг элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху кепара кӀелхьарваьллехь, и кӀелхьарволий хууш ма дацара, цуьнан хьал муха хир ду, и вуьйр ву, цуьнан оьгӀаз бахана цара хӀун дийр ду, и дерриге хууш ма дацара, амма цхьа а хӀума хууш дацахь, буха витинера Ӏали, хӀунда витинера хаьий хьуна, хӀунда витинера хаьий хьуна, нийсса цхьана бахьанан бен витина вацара хьуна, нийсса цхьа бахьана дара и буха витар бахьана, иза Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀара вай буьйцуш болу, хӀара вен кечбелла болчу, кху тайпана, кху къомах болчу, кху наха, кху мостагӀаша, кху дина а, Дела а, кху элчанна а мостагӀаша, кхара шайн лар ян охьаехкина йолу хӀуманаш яра элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамехь. ХӀинца верриге чуьра ара ваьлла дӀавахча, и некъан аманаташ дӀа муха кхачор ду? ХӀокху кепара болу боьлхучу мостагӀийн аманаташ дӀа муха кхачор ду? Цара лар ян охьаехкина йолу хӀуманаш цаьрга дӀа муха кхачор ю? Ша ара ваьлла дӀагӀур ву, хӀара деха хӀуманаш, хӀара хьенех ю хьуна, хӀара минех ю хьуна, хӀорш шен-шен йолче дӀа а кхачий, тӀаккха шена тӀехь хӀижрат деш схьа воьллахь аьлла, Ӏали, и шена тӀехь шен меттахь витина. Араваьлла дӀавахара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ва хӀокху кепара боьха мостагӀчуьнца, хӀокху кепара боьха ямартлочуьнца, хӀокху кепара шен цӀий хьанал дина ша вен араваьлла волу, шен неӀаре ша вен туьра царна схьавеана волу стеган аманат а и, цу нехан аманат а и, цу нехан гергарчу нехан, цу нехан накъостий, цу нехан лулахошийн аманаташ а и. Уьш а цхьаьна лардора, паччахь-м вара, амма цу кепара аманат лардеш вара. Паччахь-м вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма ямарт хилар бохуш дерг, ямарт хилар бохуш дерг, шен бӀаьрга ишарца а цхьаьна ямарт хилла воцуш лардеш вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Мадинатера Макка йоккхуш, Макки чу вогӀучу хенахь, Элчано билгалбаьхна багарбинера, цхьа иттех сов керстанехан цӀераш яьхнера Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И нах байалаш ша тӀекхаьччо, и нах байалаш шайна уьш ша цу КаӀбан гонахьагахьа, ша аьлла воллушехь, цу КаӀбан керта ваьннарг иза тешаме ву шуна аьлла воллушехь, хӀара ша цӀераш яьхна болу нах, хӀара иттех сов нах, хӀорш ша байалаш цу КаӀбан кертахь уьш хилахьа, мелхо а и нах байалаш, и ша цӀераш яьхнарш цу КаӀбан бой тӀе тасабелла шайна уьш гахьа, уьш цу КаӀбан хьалха, цу КаӀбан тӀебетталуш шайна гахьа, ма биталаш и нах, байалаш аьлла, Элчано билгалбаьхна, цхьа иттех сов стаг вара цу керстанахах. Ткъа церах цхьа масех верра а нисделира, кхиберш бовзар а нисделира, церах цхьаъ валлош Ӏусман веара Элчан тӀе, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан тӀе веара иза, и дӀалачкъийнера Ӏусмана, и иштта вен везачерах, Элчано цӀе яьккхинчех вуй хууш. ТӀаккха цул тӀаьхьа дагахь доцучу хенахь Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иза а валлош, Ӏабдуллах ибн СаӀд Абу Сарахь, иза а валлош ша Ӏусман веара Элчан тӀе. Элчан тӀе а веана, Элчане куьг кховдийра цо, ша байӀат до хьуна аьлла, ша ийман дуьллу бусалба дине вогӀу ша аьлла, цо куьг кховдийначу хенахь, Ӏусман цуьнан гӀо деш, и кӀелхьарваккха лууш, иза динах, иза керста волуш вала ца лууш, и дине вара цуьнан аьтто бан гӀерташ, Ӏусман юкъаваьлла элира Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай Делан Элча, хьоьга байӀат деш вуй, къобалде цуьнан байӀат». Элчано юкъа озийра шен куьг, юха а кховдийра цо куьг, ша байӀат до хьуна аьлла. Элчано юкъа озийра, Ӏусман ву юкъахь лаьтташ, Элчане байӀат къобалдар доьхуш, кхозлагӀа куьг кховдийра цо, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юкъа озийра шен куьг, цуьнан байӀат дан ца лууш. Цул тӀаьхьа юха а доьалгӀа цо куьг кховдийча, цул тӀаьхьа Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къобалдира цуьнан байӀат, цуьнан куьг а делла, цуьнан ислам дин къобалдира. Цул тӀаьхьа иза а эцна Ӏусман дӀавахча, цо элира асхьабаш, шен накъосташ гонахьа лаьтташ болчу, цу гонахьа болчу и сурт гуш болчу шен накъосташка элира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أليس منكم رجل رشيد؟» Цхьа хеташ стаг вацара те шуна юкъахь? Хьекъал долуш стаг вацара те шуна юкъахь цхьа а? Ша цуьнан куьг ца луш, ша юхавуьйлуш шайна гуш хилча, хьала а иккхина цхьаммо корта баккха ца магара цуьнан? Цуьнгара тоба къобалдан ша лууш ца хилча, цуьнан байӀат къобалдан ша лууш ваций, шайна билггал шайна гуш хилча, цуьнан корта эккхий ца магара аша цуьнан хьала а иккхина, кхета ца магара шу шозза а, кхузза а ша цуьнан байӀат ца дича? Элчано аьлча, асхьабаш элира Элчане, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Ванах, бӀаьрг ишарца бӀаьрг таӀийна, тхоьга цхьа ишар ян ца магара ахь?» аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу кепара вацара Элча. Элчано элира: «لا ينبغي للنبي أن تكون له خائنة الأعين». Элчан, пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, там болуш ма дац, пайхамар хила йиш ма яц ямарт бӀаьрг болуш, ямарт бӀаьрг болуш хила йиш ма яц пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира Элчано. Ас шаьш динехь, шайгара динехь дийр дара иза, амма ас кӀелдашхула, ас бӀаьрг таӀийна, ас ямартло йиний, цу кепара хила йиш яц, цу кепара ямарт стаг вац ша. БӀаьрг ишарца а, бӀаьргин шарца ямартло ярх ларвелла волчу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ямартло тӀаккха муха ларйина хир яц аьлла хета хьуна? И ямартлонах и муха ларвелла хир ву аьлла хета хьуна? БӀаьргин шарца йина ямартлонах, оцу кепара КаӀбан тӀе тасавелла, цу КаӀбан бойна тӀе ветталуш шайна гахьа велаш и аьлла, ша омра динчех стаг и воллушехь, цуьнан а цхьаьна ямарт хиларх ларвелира элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Паччахьан вара иза, оцу кепара ямартло цкъа а къобалъешех вацара иза. Паччахьан вара иза, амма кӀеда-мерза вара иза, паччахь вара иза, кӀеда-мерза вара иза, цуьнан кӀеда-мерза хилар, цуьнан дахарехь Ӏиттаделла долчу дерриге белхашкахь нислора, цуьнан дахарехь хуьлуш долчу дерриге меттигашкахь нислора, паччахьан вара иза, кӀеда-мерза вара иза, бераца а цхьаьна, бераца а кӀеда-мерза вара иза, шен гӀуллакхе цкъа мацах, Анас вахийтинчу хенахь цо, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀуллакх эцна араваьлла волу жима кӀант, жима кӀант Анас, 10 шаре ваьлла волу Анас, араваьлла ваханчу хенахь схьа ца вогӀуш хьевелча, и лаха цунна тӀехьа аравелира элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цхьана бераш ловш цаьрца, царна юкъахь ловш тӀекхечира элча, ша гӀуллакхе вахийтинарг, шена хьадалчан, шена гӀуллакхана цуьнан нанас схьавелла волу кӀант, и ша гӀуллакхе вахийтича, шен гӀуллакх дицдина, ловш Ӏаш, и карийна тӀекхаьчча, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьакхайкхина элира цуьнга, хьоьстуш, цуьнан лерг схьа а лоцуш, элира цуьнга, ша хьо цхьана вахийтина вацара, дицделира шена. Дицделира шена. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхин бехк ца баьккхира, я кхин тоха ца дуьйхира, я кхин цхьа а човха ца вира, я кхин цхьа а Ӏиттарш ца йира, цуьнан хьажа юкъа иза шадхӀоттийна ца хьийжира. Паччахьан вара иза, къинхетаме вара иза иштта. Паччахьан вара иза, къинхетаме вара иза, гӀалатло яьлча шен хӀусамненаца а цхьаьна, шен чубаьхкина накъостий болуш, чубаьхкина накъостий болуш, цу накъосташна хьалха шен шолгӀачу хӀусамнанас яийтина йолу юург чохь йолуш долу шун охьакхоьссина Ӏаишатца и дохийча, и охьакхоьссина чуьра юург Ӏанош и дохийча, баьхкина болчу накъосташна хьалха шен юьхьӀаьржа хӀоттар, и дерриге доллушехь, паччахь ша воллушехь, амма шен къинхетаме хиларна, шен нийса юкъаметтиг лело хаарна, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «غارت أمكم، غارت أمكم», эмгарал меттах даьлла шун нана, эмгарал меттах даьлла шун нана аьлла, и юург схьа а лахьийна, цуьнан даьлла долуш долу гӀалатло нисдеш, цуьнан чуьра цуьнан шун, цуьнан пхьегӀа схьа а эцна, иза дӀа а яхьийтина, хӀара ахь кагйинарг хьайнийта, амма ахь кагйинарг меттахӀотто еза аьлла, цуьнан шун схьа а эцна, кхин девннаца, я кхин маьхьарца, я кхин йитарца, я чуьра аракхоссарца, со накъосташна хьалха юьхьӀаьржа хӀоттийна, и дерриге доцуш, дерзийтира Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дов. Паччахьан вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма къинхетаме вара иза керста нахаца а цхьаьна, ша догӀуьйтуш долчу эскаре весет деш цо, ма хададелаш, ма велаш цигахьа, ма велаш шаьш даханчехьа, бер а, я зуда а, я тӀамехь воцуш волу воккха стаг а ма велаш. Паччахьан вара иза, амма къинхетаме вара иза сеналлица а цхьаьна, лаьттах йолуш йолу сеналлица а цхьаьна, иштта ша догӀуьйтуш долчу эскаре омра деш цо, ма хададелаш цигахь, шайн новкъа доцуш долу дитта а цхьаьна. Паччахьан вара иза, амма къинхетаме вара иза хьайбанца а цхьаьна, хьайбанца а цхьаьна къинхетаме вара иза. Иза ша и эскар догӀуьйтучу хенахь юха а цаьрга омра деш цо, ма делаш цигахь, шайна юучун оьшучул а бен, шайна юучун оьшучул а бен, хьайба а ма делаш олуш. Паччахьан вара иза, амма шен накъосташца мацлуш а вара иза. Шен накъосташца мацлора иза, шен накъосташ шен гайх цхьа тӀулг бихкинчу хенахь Хандакъ гӀазотехь дукха мацаллин дан хӀума доцуш, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гайх бихкина ши тӀулг бара. Цу иза гуттар а царех массарех цӀена, царех массарех а мацвелларг волуш. Паччахьан вара иза, амма шен накъосташца дӀахӀуттий, де чохь гӀуллакх деш вара-кх иза. Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Мадинате хӀижрат деш дӀаваханчу хенахь, дуьххьара цо Мадинатехь Элчано динарг маьждиг сагатдира цо. Дуьххьара цо кога хӀоттийнарг маьждиг дара. Дуьххьара цуьнан дог лезнарг, цуьнан бала кхаьчнарг маьждиг дара. И маьждиг дуттучу хенахь, шена, шен белшаш тӀехь схьакхоьхьуш цо, шен белшаш тӀехь схьакхоьхьуш цо и маьждиг дотта схьайохьуш йолу кибарчиг ерг, тӀулг ерг, цуьнан латтанашах даьлла долчу хьацарах цу йовхонех верриге хаттах вуьзина Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Паччахьан вара иза, иштта дӀахӀуттий, шен накъосташца со хьалхарниг ву, со куьйгалхо ву аьлла юьстах волуш вацара иза. Паччахьан вара иза, амма шен накъосташалла хьалха волуш вара иза, и деш долу гӀуллакх тӀехь, и нуьцкъала, иза хала хӀума хилча а цхьаьна, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Хандакъ гӀазотехь, и гӀазотехь и ор цара доккхучу хенахь, и ор цара доккхучу хенахь, цу юкъахь тӀулг нисбелла, боккха тӀулг нисбелла, и боху ца луш, и дӀабаккха ца луш, ойла е хӀинца, Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, асхьабийн, цу элчанца хилла йолу юкъаметтиг цара муха ваза вора иза, муха яра церан цу элчанца йолуш йолу юкъаметтиг, ас кепара юкъаметтиг йолуш болу цу асхьабаша маца хьур дара и арз элчан тӀе, хӀара дог боху ца ло тхоьга аьлла. Гуттар а ца хуьлий даьлла, верриге а тасавелла, дерриге а цхьа а хӀума шайн чекх ца даьлча бен, хьур ма дацара цара. Иштта цара и хабар, и гӀуллакх элчане кховдийра, шайга цхьа боккха тӀулг нисбелла, боху ца ло шайга, дӀа ца баккхало шайга аьлла, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, схьа а веана, ва кегий нах дац шу, я вуьш дац шу, ва чӀогӀа нах дац шу, шуьгун ца дало, цхьа бехкаш ца дохуш, цхьа а юьхь ца йохуш, цхьаннена сий тӀе ца кхийдаш, я цхьаннега хӀума ца бохуш, цхьа а юьхьӀаьржа ца хӀиттош, схьа а эцна, и цара тухуш ерг тоьхна, тоьхна, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузза тоьхна каг бина дӀабаьккхира дуьхьалара тӀулг. Паччахь ма вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма гайна тӀедаьлча, шен юххера накъостий бицбеш вацара иза. Цу хандакъ гӀазотехь, цу хандакъ гӀазотехь, дукха мацаллина элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀелалла гина, пайхамар цхьа асхьаб схьавеана, цо хӀун дера техьа аьлла, цуьнан кхин дан хӀума доцуш, гӀайгӀане хӀоьттина цо элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мацалла шена гуш, цуьнан дан хӀума доцуш, цо шен чуьра хӀусамнене дагахваьлла, и шен йолуш йолу, е йоцуш йолу и цхьа газан буьхьиг, иза юьйр яра вай аьлла, иза йийна, иза кечйина, цунах юург кечъехьа аьлла, цунах шен хӀусамнене юург кечъяйтина, элчан тӀевеана лай къайлах лерехь, элчане элира цо: «Хьайца цхьа масех стаг валош, и цхьа газан юьхь йийнера ша, цуьнан хӀума кхалла вахахьара хьо, и тоьар йолуш хьайна масех стаг валош», аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьала а гӀаьттина, 700 сов волчу асхьабе мохь туьйхира: «ДӀакхойкху шу Жабир! Жабир сагӀане дӀакхойкху шу! Жабир дерриш шен чу кхойкху шу! Жабир дерриш шен юучух кхета дӀакхойкху шу!» аьлла, берриге асхьабашка мохь туьйхира, воьххолчу хӀоьттина асхьаб хьайда вахана шен хӀусамнене дийцина: «Ва муха вайша чохь доцуш долу де ум, юьхьӀаьржа хӀоттий ахь ша?» бохуш хӀусамнана йоьху, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша дӀакхаччалц собар де, юучух цхьа а ма кхета аьлла, элчан муӀжизатах дара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и дуьххьара чу вахана, цо Делан цӀарца юург дӀайолийна, и верриге 700 сов асхьаб, верриге юург йиъна, вуза а вуза, жим-жим чу богӀуш йиънаш, буьзнаш арабовлуш, иштта и 700 сов асхьаб цу чухула чекхваьккхина, уьш арабевллаш юург ша ма-ярра лаьтташ йолуш. Паччахь ма вара иза, амма вацара и шен гайна тӀехь юучунна тӀедаьлча, ша хьалха вуьйлуш а вацара иза. Мелхо а, хӀокхо дийцина долчу дийцарехь, элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу юучух бат дӀа ца туьйхира цо, дуьххьара и йолаер доцург, бат дӀа ца туьйхира цо, хӀара шен гонахьа болу, хӀара 700 асхьаб берриш а уьш буза а буьзина арабевллачул тӀаьхьа, тӀаккха тӀаьххьара еара элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Паччахь ма вара иза, молуш йолу хӀума кховдочу хенахь, шен асхьабаш чу юттуш, шен асхьабаш чу юттуш тохура иза, хӀижрат деш Мадинате воьдучу хенахь нисъелла йолуш юра, шен асхьабашка, шен лайне а цхьаьна, уьш цаьрга массаьрга мала а малийтина, уьш берриге буза а бинчул тӀаьхьа а бен ца мелира цо, шен дош кхочушдеш: «Сакъил къовма ахирухум», цхьана и молуш ерг цхьана кховдош верг, чай хуьлийла дуттуш, я хи хуьлийла кховдош, я мутт хуьлийла иза башхалла яц, и молуш ерг цхьана луш верг, цо тӀаьххьара мала езаш ю аьлла долу шен дош кхочушдеш, элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, царна массарна и малийначул тӀаьхьа а бен, и шен хьагалла, шен хало и дерриге а дицдина, и тӀехьа а диллина, царна уьш малийначул тӀаьхьа а бен ца мелира элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Паччахь ма вара иза, амма цу кепара долу масалш дуккха а дара цуьнан дахарехь, цуьнан тӀе Ӏиттаделла, цуьнах чекхдевлла, цуьнан куьйгаллин бухахь, цуьнан пачхьалкхехь, цуьнан эскарна юкъахь, цуьнан хӀусамехь, цуьнан доьзалехь, цуьнан лулахь, цуьнан мостагӀашца, йийсархошца, тӀам тӀехь, иштта кхидӀа дерриге цуьнан дахарехь. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Уьш дуккха а ду элчан дахарехь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Паччахь ву кху тайпа дерг муха лелор ду, я паччахь иштта хила ца веза? Вай дуьйлалуш билгал ма даккхара, паччахь аьлча, кхидӀа цунна лахара долу дарж и дерриге а дийца ма дийца. Паччахь ву дан йиш йолуш белхаш хӀорш хилча, хӀинца вай дӀадагардеш дерш дерриге а. Жима кӀант вара, элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лулахь вехаш. Цомгуш хилча, цуьнан тӀехӀотта вахара иза. Паччахь-м вара иза, амма цомгушчунна тӀехӀуттуш вара. Хаьий хьуна, и паччахь, и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехӀотта вахана волу и кӀант мила вара? БоьгӀа мостагӀий, кхин хир боцуш болчу уггар боьхачу нахах схьаваьлла, боьханиг вара-кх цу хенахь. Жуьгтийн кӀант. И цомгуш хилла аьлла хезча, муха гӀур вара паччахь ара а ваьлла, цуьнан тӀехӀотта? Иштта гӀур вара-кх. Паччахьо дан йиш йолуш, дан томехь хӀуманаш, и вай дӀадагар мел динарш ду дера. Мелхо иштта хила везаш ву-кх и паччахь ван. И куьйгалхо, муьлххачу хӀуманна тӀехь волу куьйгалхо, иштта хила везаш ву-кх и ван. Кхечу агӀор хила дезаш а доцуш. Ва и паччахь, и паччахь, догахь юха, бер делча, бер делча, воьдий церан дог эца, церан хӀусаме воьдий. Ва паччахь бер деллера аьлла цига, что шира уллера хьаькам велча, ца боьдуш болу, ца боьлхуш болу. Цхьа термер хьаькам хила везаш вац, паччахь ара а ваьлла, цуьнан тезета ваха. А элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беранна цхьа а хьаькамий доцуш долу, беранна вахара цуьнан тезета, цуьнан цӀерачеран дог оьцуш. Паччахь-м вара иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амма къинхетаме вара-кх иза хьайбанца а цхьаьна. Цхьана дийнахь цхьана беша ваьллачу хенахь, цхьа гӀаддайна, цхьа гӀовгӀа еш, эмкал яйна, цунна тӀе вахара элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Элчан лерехь цхьа гӀовгӀа йира цо. Цул тӀаьхьа элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна тӀе куьг хьоькхуш, цуьнан бӀаьргара хи а саццалц, цуьнан гӀовгӀа а теллалц, тӀе куьг хьекхина, тейина и эмкал, тӀаккха кхайкхира цо: «من صاحب الجمل؟» ХӀокху эмкалан да мила ву, хӀара хьенан ю я аьлла. Цхьа жима къонах схьавеара ансарех, шен ю иза аьлла. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «ألا تتق الله؟ ألا تتق الله؟ АллахӀах ца кхоьру хьо, хӀай стаг? АллахӀах ца кхоьру хьо хӀокху эмкалан хьокъехь? ХӀокхо арз ма до шена, ахь ша маца а йо, ахь ша чӀогӀа кӀадда а йо, ахь чӀогӀа хьийзайо ша бохуш, арз ма до шена хӀокхо, Делах хӀунда ца кхоьру хьо хӀокху эмкалан хьокъехь?» Эмкалаца а цхьаьна бала кхочуш, эмкале а цхьаьна гӀуллакхе хьожуш, адамийн гӀуллакхе хьажар тӀаккха ахь муха дуьйцур дац? Адамийн гӀуллакхе хьажар цуьнан муха дара? Цу Мадинатехь цхьа йоккха стаг схьайогӀий элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен гӀуллакхе. Ва элчанна тӀе ца еача, кхин яа меттиг бацара? Бацара, элча саннарг вацара цигахь кхин, цундела. Элчанна тӀе йогӀий, асхьабаш дуьйцу, жима бер санна лелавора цу йоккха стаг элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цу Макке, цу Мадинат урамашкахула. Цхьанхьа вуьгуш, вукханхьа вуьгуш шен гӀуллакхаш. Дерриге цуьнан гӀуллакх чекхдоккхий бен элча юха а ца вахара. Ва паччахьо лело дезаш ду иза? Ду. Ду, паччахь иштта хила веза, иштта бен хуьлуш а вац иза. Нуьцкъаллиций, кхерамаллиций, шогаллиций вац иза. Кху кепара болчу нахаца, адамашца йолчу юкъаметтиг царна хила дезаш ду цуьнан, и ша везийтар церан дегнаш чу ваьлла охьахаар ши ког хецна. Паччахь-м вара иза, амма шен къоман юкъара, шен асхьабаш, шен накъосташна юкъара, юкъахь воцург мила ву дукха дика къастар-кх цуьнан. Берриге оццул дукха дӀагулбелла болчу асхьабашна юкъахь ламазе шаьш дӀахӀиттича, гӀийла церах бӀаьрг тухий, хьенех ма вац вайца. Ла вуй иза, хӀун хилла хаьий шуна, хӀунда ца веана, хӀунда вац иза? Хаттар элчано. Оццул дукха нахана юкъахь тидам хуьлу хьан, хуьлу дера. Иштта цундела и цуьнан тидам хилар накъостий аьлча-м доккха дош ма ду, я доккха дарж ду накъостийн цо иштта тидам бар аьлча-м. Мелхо и элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тидам бар муха дара? Шен цу махкара йолчу цхьана яхархо, Ӏаьржа къомах йолу, яха меттиг боцуш маьждиг чохь Ӏаш йолу, и маьждиг цӀандеш лелаш йолу цхьа йоккха стаг, цхьа доьзал я цхьа гергара стаг воцуш йолу и йоккха стаг, цхьа дийнахь маьждиг чохь йоцуш, шена яйча, элчано хаьттира, мичахь ю и йоккха стаг аьлла. Цхьана дийнахь аьлла, цхьа хан яьлла а дацара хьуна ойла ехьа. Нисса и ца гина, нисса шолгӀачу дийнахь. И ца гинчу дийнахь хуьлу-кх иза. Сийсара и елла тахана. Элчано хотту, мичахь ю иза? Цу юкъа цхьа кӀира даьлла, бутт баьлла, шо даьлла, ванах цхьаъ я ма яра кхуш хуьлу лелаш аьлла дацара-кх. Мелхо и ца гинчу дийнахь, хьалхарчу дийнахь, элчано хотту, мичахь ю иза? Асхьабаша жоп ло, и сийсара еллера. Шаьш дан дезарг де дерриге дӀайоьллира-кх иза. Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, реза ца хуьлу цу гӀуллакхана паччахь. Реза ца хуьлу цу гӀуллакхана. Муха шега хӀунда ца хаийтира аша? Ва буса юкъахь хьо меттах ца вала. Хьо паччахь ма ву. Хьо хӀунда вогӀуш ву меттах оха дагадеза дерриге дина докъала маз-марчо йилличара дерриге дӀадерзина дӀайоьллина-кх иза. Хьан схьагайча, цуьнан каш мичахь ду гайча. Леррина шен паччахьалли юкъара ара а ваьлла, вахана кешнашка а вахана, цу зудчун каш тӀе а хӀоттина, цуьнан докъала маз дина дӀадирзина доллушехь, юхадаий хьашто йоццушехь, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, юханехьа докъала маз дира цуьнан каш тӀе а хӀоттина. Вай лелахь кху тайпа дерг, мичахь бу и паччахь? Мичахь бу и паччахь аьлча, вай юха а даккха а ма-аллара, со паччахь вац аьлла ма дусталахь. Муьлхха а ву, муьлхха а ву, ша кепара паччахь ша волчехь. Шен доьзал тӀехь бен ца хилла а, цундела хӀоранна а догӀуш долу белхаш ду хӀара вай дуьйцурш. Дола веккъа цхьана пачхьалкх тӀехӀоттийна волу паччахьна бен догӀуш ца хилчам, цига вай аз кхочур дац, вай хӀара эрна дуьйцур дацара тӀаккха. ХӀара хӀоранна а догӀуш, хӀораммо а вай эца дезаш масал хӀокху дерригенахь хиларна дуьйцуш ду вай хӀара дерриге. Цундела масал хӀокху кепара эцалахь ас дерригенаха, муха хир цуьнан терго, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ва со ца хьаьжча, хьаьжа стаг вац те, со ван везаш ву хӀокхе, хӀара ас дан дезаш ду, важа а сан гӀуллакх ду, вожа а суна тӀехь ду те, ва кхин хьаьжа стаг вац, шу мичахь ду, хӀорш мичахь бу, дацара, болх бечехь а вара, хӀума бахам тӀебеанчехь а вара, тӀом бечехь а вара, шен йийсархо каравеача, лулахочунна, цомгуш стаг нисвелча, шен доьзална, массо а меттехь а. Массо а меттехь а дара Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дакъа лацар, мелхо а цуьнан дацара-кх цу дерригенехь а цхьана а меттехь кураллаш яцара-кх цуьнан: со паччахь ву, хӀара ас дан дезаш дац, дацара-кх цу тайпа дерг цуьнан. Со паччахь ву, со чӀогӀаниг ву, хӀара ас лело дезаш дац, хӀара кхечо дан дезаш ду, дацара. Массо а меттехь вара Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела ас дерригенах ахь масал эца, АллахӀа Къуръан чохь хьоьга ас дерригенна тӀе мухӀар тухуш, хьоьга аьлла а олуш: «لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة». Шуна ду-кх ас Делан Элчанехь хаза масал, масал эцийша цуьнгара. И ма-хиллара хилийша, и ма-хиллара хилийша, и Элча санна хилийша паччахьий. И Элча вара хьуна паччахь, и хьо волуш волу паччахь, и хьан долуш долу дарж цуьнгахь дара хьуна, мелхо вайх дукхах болчарел лакхара долу дарж дара цуьнгахь дерг, боккъал паччахьалла дара, вай дуьйцуш долу кхидолу куьйгаллаш цу юкъа догӀу вай бакъахь а, Элча тӀехь дерг боккъал долу пачхьалкх паччахьалла ма дара цуьнгахь дерг, пачхьалкх куьйгалла ма дара цуьнгахь дерг, ачче паччахь куьйгаллица, ачче паччахь пачхьаллица цо лардина ма дара, хӀара вай дуьйцуш долу, хӀара вай дагардина долу, и дагардаза а кхин мел дукха ду уьш. И дагардаза ош дерриге дагардан вайн хан кӀезиг хуьлу. Уьш дерриге и паччахь волчу пачхьалкхан куьйгалхо а волуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лелийнарш, цо лардинарш дара хьуна уьш. Ахь цул тӀаьхьа ма елахь куралла а, ма мотталахь хьовна, хьо иштта стаг хилча, ахь дан догӀуш дац хӀара саннарг, я ахь ала догӀуш дац, хьо хила оьшуш дац, хьо вела къежина хила везаш вац, хьо даиман шога хила везаш ву, хьажа юкъа шад хӀоттийна, хьо мохь тухуш хила везаш ву, хьо къинтӀера волуш хила везаш вац, ма мотталахь. И мелхо и дерриге нисса бӀостанехьа ду хьуна, и дерриге цу паччахьехь, нахехь чул чӀогӀа хила дезаш ду хьуна, хӀунда аьлча и паччахь ву нах, и нехан дегнаш эца дезаш верг, ткъа и нехан дегнаш эца хьуна ахчанций, нуьцкъаллаций, шогаллаций, везаварций, Ӏиттарш ярций эцалуш дац и нехан дегнаш. Иза цу хьайн кхерамаца, хьайн паччахьаллица нехан догӀмаш-м оьцур ду ахь, хьайна лайш хилла, реза хилла болу, амма церан дегнаш оьцур дац ахьа, цаьрца лелош йолчу хаза юкъаметтигца а цхьаьна, цаьрца лелош йолчу гӀиллакхе юкъаметтигца а бен. «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъалла ма лакхара гӀиллакхаш ду хьоьх. АллахӀа цу элчанах ма эрна ца аьлла-кх тӀаккха. Кхетало-кх хьо цу элчан дахаре хьаьжча, цу АллахӀа цу элчан хьаставар цу Къуръан чохь, цу Къуръан чохь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, АллахӀа хьаставар, цуьнан къамел хьастар, цуьнан хьажар, цуьнан хазар, цуьнан гар, и верриге цуьнан дог хьастош, цул тӀаьхьа и верриге хьастош АллахӀа: «وإنك لعلى خلق عظيم», баккъалла ма даккхара, ма сийлахь, ма уггаре лакхара гӀиллакхаш ду-кх хьоьгахь аьлла, хьастош АллахӀа и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта цу кепара паччахь вара иза. Паччахь-м вара иза, делахь а, бохуш дерг кху тӀехь дийца кхин баьхнашкахь а, эзарнашкахь а хир ду хьуна. Паччахь-м вара иза, хьайна дан, айхьа дан ца деза аьлла хетта, хьайн кураллица меттахдаьлла долчу муьлхха хӀуманехь дагадаийталахь ахь, паччахь-м вара иза, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхузахь хӀун дина техьа алий, хаттар хӀоттаделахь, паччахь-м вара иза, Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀокхахь муха хилла аьлла техьа алий, дагадаийталахь, паччахь-м вара иза, хӀокху меттигахь со муха чекхвала аьлла хьехна техьа цо алий, дагадаийталахь, хьайн дахарехь нислуш долчу дерриге белхашкахь цу Элчано ца йинера хьуна цу тайпа йолу кураллаш, паччахь-м вара иза, амма нахаца йолу юкъаметтиг ларъян хууш и нийса лелош вара иза. АллахӀа цуьнан суннатана тӀаьхьадазар лойла вайна, куралла АллахӀа вайгара дӀа а йоккхуш. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين وصلى الله